Bang, Hah? kalau ikan kulitnya kasar apa halus, Bang? Kasar. Pegang kok. Iya, Bang, ikan apa itu, Bang? Ikan gabus kok kulitnya kasar, Dik. Jago kok, Dik. Aku apa yang nangkapnya? Terus gimana itu, Bang, nangkapnya, Bang? Pelan-pelan, langsung kau tekan aja kalau udah kena. Diam, Bang. Iya, langsung ditekan aja, Dik. Tekan, Bang. Iya. Iya. Ini bukan ikan, Dik. Telurku ini mati. Mau pecah lah telur. Tadi ikan, Bang. Aku pikir ikan. Balik lagi, tahan.